Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki aku wis mulai mancing, arepe mancing. Yuk ikuti saya terus. Mau ambil pancing dulu di tempatnya Pak RT. Spot tetap di sebelah rumah. Nah, itu dia kawan saya. Nah, itu teman-teman itu. Teman-teman juga mancing, teman-teman. Banyak di sini yang mancing. Ada teman mancing guys, silakan. Spotnya yang seperti ini bro, spotnya. Halo guys, umpan pelet goreng sendiri. Yang goreng bener wonge. Tapi miring. Bismillah, belum goleh. Dapat bro, ikan pari alias pader. Target ikan maboyo. Oke guys, olehnya guys, wader pari. Oke guys, olehnya guys.
golek spot guys. Spotnya angel. Airnya terlalu deras banget. Bro, koncone oleh bro koncone bro, oleh bro. Dilekne bro, tadi duduhne. Kamera hilang. Mancing udur-uduran iki wong loro iki lho. Udur-uduran guys, wong loro iki guys. Ikannya ndak mau makan. Iki hasil pancingane. Iki hasil ikannya hari ini. Kecil-kecil ikannya. Punyamu mana? War. Kenapa? Ikannya kecil-kecil. Wes ngene bro, video hari ini. Ikannya ndak mau makan. Wes ngene bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.